Que les choses soient claires. Si je m'expose ainsi, ce n'est ni dans l'intention de me faire plaindre, ni dans celui de me faire aimer. Je sais au contraire ce que je risque. Être prise pour folle ou maniaque dépressive et puérile. Eh bien, je me risque à vos rires, à votre pitié, et à toutes les bonnes âmes qui penseraient pouvoir m'aider en me faisant enfermer. Je ne dirai qu'une chose. C'est moi-même qui me sauve par ces images, par ces sons. En vous racontant mon histoire, je ne fais que chercher à faire la lumière sur moi-même. La maladie dont je souffre depuis l'enfance tient à mon goût prononcé pour le mensonge. Mensonge que je ne fais pas subir aux autres, mais à moi-même. Ma mère en fut la première victime, le premier témoin. Aux rares occasions où elle se trouvait en compagnie d'amis ou de familiers, moi, sa petite fille, lui faisais les scènes de jalousie les plus féroces et culpabilisantes. M'isolant dans ma chambre, je m'inventais une mère à moi entièrement vouée, qui se sacrifiait à mes moindres caprices, attentive à l'ultrasensibilité dont j'étais la victime. Mes premiers mensonges, ou plutôt ce trouble obscur qui m'envahit dès l'âge de 8 ans, prit des formes singulières mêlant le rêve et le cauchemar, le réel et l'imaginaire. Mais il faut en arriver à mon dernier mensonge pour comprendre à quel point mes repères sont troublés et mon discernement éteint. Je partageais la vie d'un homme une seule fois, et ce, pas plus d'1 an. Ma présence avait fini par l'irriter, et il me quittait comme on quitte une colocataire plutôt qu'une amoureuse. Cet homme ne m'a jamais aimée, seulement mon âme en avait décidé autrement. Je le rencontrai à nouveau quelques mois plus tard. Cette rencontre survint un jour seulement avant un voyage que j'entreprenais seule. Si le mensonge fut de taille, je dois dire qu'il en valait la peine et je comprends encore d'avoir ainsi failli. Le soir de notre rencontre, je n'étais pas seule, mais entourée d'une bande d'amis. Ces amis, nous les avions en commun. Il était de son côté avec sa nouvelle compagne, mais là encore, j'en décidais autrement. Elle n'existait pour ainsi dire à mes yeux absolument pas. Je ne voyais que son regard à lui plongé dans le mien, et je me figurais même que je le dénigrais. Nous parlâmes de mon départ en solitaire, ce qui en étonnait plus d'un. Je jouais la fière, ma future solitude me pesait pourtant fortement. Avant de partir, et c'est là que mon discernement m'abandonna tout à fait, je le vis m'attendre à la sortie des toilettes avec une envie furieuse de se jeter sur moi. Le lendemain, je partis pour la Grèce avec l'empreinte de ses lèvres sur les miennes, comme une promesse qui m'était faite et n'attendait que mon retour. Ma vie était à nouveau liée à la sienne.
Douce pensée, caresse, espérance, tendre baiser au creux de ton cou, impatience, pas fermer l'œil, pensée permanente pour toi. Reçois-tu mes messages? J'ai envie de toi. Magnifique supplice. Que de messes basses à partager au creux de ton cou. Je suis amoureux de toi. À chuchoter entre tes cheveux. Tu me manques. À murmurer allongé sur ton ventre. Dis-moi où tu es. Mon amour, ma beauté. C'est trop dur. Pourquoi suis-je fou d'une si belle indifférente? Peux-tu imaginer les baisers que j'ai envie de te faire? Sois magnifiquement douce et généreuse. Plein d'illusions amoureuses, je n'ai aucun égard. Ne m'oublie pas. Tu es reine du monde. Reine du mien. Je t'imagine, nue et endormie. Nue et réveillée. Et alanguie. Renversée. Renversante. Pendant que tu dors, moi j'en profite. Je pense à ta bouche. Je rêve de tes seins. Tu dors et j'abuse de toi. Je suis entre tes cuisses. Je te mordis un sein. Je suce tes doigts. J'écarte ton sexe. Je caresse tes fesses. Je revins radieuse, pleine d'une confiance jusqu'ici inconnue. J'étais légère et fière, joyeuse, amoureuse. Je m'étonnais pourtant de ne pas trouver de message à mon arrivée. Pas le moindre rendez-vous, pas le moindre mot d'amour. Mon imagination commençait à s'inquiéter du rapprochement de la réalité. Sans m'avouer que tout l'amour reçu pendant mon voyage n'était qu'affabulation de ma part, je m'enfermais chez moi et ne tentais pas de le revoir. Je préférais m'inventer que l'homme n'était que mensonge, séduction sans fond et cruauté envers les femmes. Une fièvre m'envahit pour plus d'une dizaine de jours. J'ai envie de toi. Mon amour, ma beauté. Je suis amoureux de toi. Tu es reine du monde. Tous ces messages, je me les suis inventés. Pourtant, ils me semblaient tout aussi réels que le sol sous mes pieds, le ciel au-dessus et les pierres millénaires qui m'entouraient. Comment avais-je pu m'inventer tout ça? Ces messages sublimes faisaient sans cesse le tour de ma tête et m'emportaient dans un tourbillon toujours plus douloureux contre lequel j'étais impuissante. C'est étrange. J'ai la sensation à présent de m'être dénoncée. Et pourtant, c'est pour moi-même que je me dévoile. Ce plaisir étrange que je prenais à me mentir quand j'étais enfant s'est retourné contre moi. Et je ne cherche plus à présent qu'à trouver l'issue de ce labyrinthe étouffant. Ne m'oublie pas. Faces in the water. Every time to wash the dishes, I turn on the tap. Traces of your faded face. Every time I drown myself in the eyes of the cat. What would you say